kokono tongo je dopha bongni yapang yarangno pongnai a dophani kuno sinimung koroi bongni future koroi borok haino komor ma thango amti haino chini tipara dopha bo komoroi thang tongkha komor na nai tongkhaya komori si thanga baksa kaisa dophani sinimung bahai komor a dophani heritage siri sitini kanmung chungmung tongmung rongno logi tuya practice khayane bagai truk komori thango tangai nejini culture no practice khaya logi tuya tamni bagai khai nejini culture no tuinani lachi kha seleng kha kiri kha tangai nejini culture no tuinani seleng tangai kiri tangai lachi tamni bagai khai chung cultural invasion khaijaka buini culture bai chung sason khlaijaka kini culture no hamia saya sitra backward hinoi chini bokhorko dawai chung no gosiri rikha chung buini culture no torjaka sajaka practice khakya nejini culture no sikon jaka sajakliya practice khaliya amde khaina truk sai maslai bisini komoroi thango amde khaino kaisa dopha komoro dopha no kathang tonne hingke sokolmoya hingke chung nejini culture tradition ritual kok samarok kanmung chumung tongmung rokno practice ma khanai jare aji je niyam khai nangmani simi kaje puro je niyam khai nangmani ai thipuro je samung niyam rok khai nangmani aborok jotono nejini culture bai khai nango buini culture bai ya nejini culture no mothana bagai nejina practice ma khanyai buike bo khapegelak phaidi ke chung jotono nejini culture tai tradition rokno kaise puno koroi wai practice khalaino judi bahai ke khlai saima yang tongkhangke eba pogoi thanga hingke okra chakra rokno sungui narak de sui narak de srungui narak de tamoni bagai ke tabungni generation rok saimaliya amti haino generation to generation practice khaya phaima bagai pogoi komori thango paithako no kaisa question khanyai amoni answer tamo saidaman comment khai sabadi sonkai nature prakriti no kokborok bai tamhin kebo saidaman comment khai sabadi